Vondoag woa wie de latste Stoop derchgonen met woo wie kjennen Menschen vejäwen, woo wie daut Kapitel kjennen gaunz toomoaken, daut wie nich emma de Weedoag metdroagen, daut wie nich emma daut Schwoare en ons haben. Wie sagen väaje Wäakj, kjikj wie aun, waut de ieeschte vea Stoopen wieren. Vondoag woa wie de fefte Stoop derchkjikjen. De ieeschte Stoop, daut es daut bloos toostonen, daut ekj Weedoag en mien Hoat hab. Un dan daut näakjste, Numma 2, daut es daut gaunz to Gott utschedden. Aul de Weedoag, aules to Gott utschedden, krakjt woo eena sikj feelt. Un dan daut dredde es, bloos no Jesus horchen, bloos no dän Heiljen Jeist horchen un loten ons leiden von am, woo hee ons sajcht, waut hee to ons sajen deit. Daut vieede es daut vejäwen, de Persoon vejäwen, un dan dee säajnen. Dee säajnen met daut gaunz baste. Daut waut wie ons wenschen, daut dee wenschen. Daut gaunz baste fa dee wenschen. Un daut met een vollet Hoat doonen. Daut woat veleicht aum Aunfank een bät oajch aunjefeelen sennen. Un oba soo väl dolla wie daut doonen, soo väl mea wie doa nenn gonen, soo väl dolla woa wie daut met een Hoat kjennen. Un daut bloos Gott lowen fa de Persoon, dee säajnen, Gott säajen dee met daut gaunz baste, säajen dee en äare Oabeit, säajen dee met Jesuntheit, säajen dee en de Famielje. Un soo staut soo, like, bloos Säajen äwaräden. Un äwa däm, dan woat ons daut leichta un wie kjrieen een Hoat fa de Persoon. Soo, vondoag woa wie kjikjen daut latste Stoop, waut daut es. Un daut es, eenjemol, wan wie sajen, wie haben dee vejäft, wie haben dee een Säajen jesproaken, dan jleew wie, okay, nu sent wie derch. Oba wan du de Persoon sitst un du staut soo daut noch emma wada well trigjkomen, wan soo, väl mol dan doo wie daut bloos aufschuwen un aufschuwen. Un wan wie daut feelen, wan wie dän Nomen hieren, wan wie de Persoon seenen, un daut noch emma well hia es dit soo bie trigj aun oabeiden, dan woa wie doa staut soo han gonen, un daut kjenn jie soo aus de Heilje Jeist junt daut jäwen deit. Soo kjenn jie daut doonen. Jie kjennen sajen, okay, ekj hab dise Enstalunk jehaut äwa die un dee wia nich rajcht un mie deit daut leet. Oba daut mott wie aul emma opp eene positive Wajch doonen. Woo emma de Heilje Jeist die daut wiesen deit, aus dee sajcht, daut du saust de Persoon daut sajen, kjikj mol, mie deit dit wee, oba ekj vejäw die daut. Ekj saj die dit nich, toom die wada wee moaken doonen, toom die trigjtolen, oba bloos toom daut Kapitel toomoaken. Daut woat ons halpen, wan wie daut doonen, wan ekj räd von Erfoarunk. Ekj deed daut mol en miene Dinj, waut ekj derchjinkj, ekj must dise Staupen derchgonen, wan daut uk väle veschiedne Menschen brucken deed, fa jieda Staup, feeld ekj mie soo, Gott jeef mie eene veschiedne Persoon. Wan uk de ieeschte ooda de tweede Persoon wudd emma han kunt mie doamet derchfieren, oba at dän Moment wia ekj doa nich reed. Un bat ekj reed wia, dan wees Gott mie, okay, dise Persoon es fa die, toom dise Staup derchnämen. Un waut mie soo interessaunt es aun dit, ekj näm dit ut dise Klauss von dise vea Staupen, ooda fief Staupen, dee näm ekj ut een Buak von John Bevere. Un waut mie soo sea interessaunt es, daut wan ekj dit uk von aul dise veschiedne Menschen, waut Gott brucken deed fa mie, oba dee, ekj must deeselwje Staupen derchgonen, aus waut hee doa staut soo beschriewen deed. Dee must ekj uk soo staut derchgonen. Un miene Menschen, waut Gott fa mie brucken deed, dee kjanden sikj nich een von dän aundren. Un yet, daut dee brochten mie derch de Staupen. Un daut holp mie. Aus ekj de fefte Staup deed, aus ekj doa staut soo rutjinkj, dan wia daut aufjeschnäden. De Kjäden, dee wieren jebroaken. Doa staut soo wia nich mea de Weedoag. Daut wia soo aus wan daut een Framden wia jeworden. Un wan, daut es nich, daut de Persoon dan kjeenmol nich mea woaren waut oajch doonen. Oba wan wie ons Hoat stoakjen un wie daut exercisen, dan halpt ons daut, daut wie kjennen stoakj sennen. Un wan wie daut weeten, daut hia dit soo es, wada eene Weedoag, dan kjenn wie doa fuaz naun gonen un doa fuaz waut met doonen un daut oabeiden. Wan soo väl ea wie daut doonen, soo väl leichta es daut äwa to schaufen. daut soo väl lenja wie wachten, soo väl schwanda woat daut sennen. Wan doa komen emma mea Dinja too. Un daut Dinkj es, waut wie sellen doonen, soo väl mol es ons daut soo schwoa. Wie wellen nich aun dee Dinja aundenkjen, wie wellen nich met dee schaufen. Soo dan reiwen wie ons dän Rigjen un gonen doa wajch. Oba waut doa passieet, dan kjemt doa noch een Dinkj. Dan es ons daut too schwoa, dan reiwen wie schwind daut dän Rigjen. Dan go wie no daut näakjste, dan es daut ons too schwoa. Un äwa däm daut klampt opp un klampt opp. Oba wie motten bie dän Punkt komen, wua wie motten ons omdreien. Un doatoo mott wie emma sea väl mea Hoop haben, daut wie ons bloos mol kjennen omdreien, wie dän Moot haben, toom omdreien. Un dan de Trubbels, de Weedoag, de Onvejäfnis, de Beleidigung, jlikj em Jesecht kjikjen un doamet schaufen. Daut es waut wie kjennen, daut es wua wie wausen doonen. Wie wellen emma kjeene, wie kjennen kjeene Dinja, wie kjennen nich soo huach em Gloowen komen, onen daut wie schwoare Dinja derchgonen. Wan daut mieeschte Mol, wua wie em Gloowen stoakj wausen, wua wie woaren stoakj woaren em Gloowen, wua wie jeexercised woaren en ons Hoat un onse Seel, feine Muscles kjrieen, daut es wan wie derch schwoare Tieden gonen. Soo, wie wellen nich daut emma to Sied schuwen. Kjeena von ons jleicht schwoare Tieden. Ekj jleich dee uk nich. Oba lot ons daut soo aus een Faith Project aunnämen, daut ons Gloowen jeprooft woat, enne Städ daut wie sajen, okay, nu woat ons aul wada jestroft. Wan de Bibel sajcht, de Proowen waut wie derchgonen, daut es toom ons Gloowen proowen un ons Gloowen stoakjen. Soo wie doonen riepen, wan wie derch Dinja derchgonen. Soo wie wellen daut to waut Goodet moaken, wie wellen daut to waut Goodet saten. Soo wuarom wellen wie dan de Dinja aula wajchrannen von? Wie wellen goa von wajchrannen, wan wie enne Bibel läsen, Jesus, Petrus, Paulus, un soo steit soo väl mea. Dee jinjen derch Vesuchungen, dee jinjen derch schwoare Tieden, toom daut äa Gloowen kunn wausen un daut see kunnen äa Hoat un äare Seel jestoakjt woaren. Soo wuarom well wie een gaunz leichtet Läwen haben? Wan wie een gaunz leichtet Läwen haben, dan kjemt daut soo sea doaropp aun, daut wie opp eemol een Couch Potato woaren, daut wie bloos doa daut soo jemietlich sitten un doa jemietlich sent. Un Paulus, dee deed, aus hee siene Missionsreisen moaken deed, dan sajcht daut doa en Aposteljeschicht 22, daut hee deed trigjfoaren no de Kjoakjen, toom dee stoakjen. Hee deed dee stoakjen, hee deed dee Moot moaken, oba hee säd, jie woaren schwoare Dinja derchgonen, oba aum Enj, toom daut jie kjennen en Gott sien Rikj nengonen. Soo hee säd nich, daut jie woaren nergens nich waut Schwoaret derchgonen. Hee säd, jie woaren Schwoaret derchgonen. Oba dee schwoare Dinja, wan wie dee em Jesecht kjikjen, dee derchoabeiden, nu daut wie dee Stoopen jelieet haben, waut dee to doonen, jo, wan wie dee derchoabeiden, daut un nich bloos aun dit Problem konzentrieren, oba waut doa aum Enj Tunnel es, Gott sien Rikj, de Himmel, un met Jesus toop to sennen. Daut es met waut wie ons wellen beschäftigen. Daut es met waut wie ons wellen konzentrieren. Un dan woat ons daut leichta sennen. Oba hee es eemol opp em Riefa jeknuat. Hee deed daut soo mol jerodelt un jerodelt. Un jie jleewen, daut dreit bloos disen Wajch un daut dreit disen Wajch un daut well aula toop nich schaufen. Buta du best een sea jetrainda, waut, dan kaust du jäajen em Riefa uk kanoen, oba daut es sea schwoa. Un daut es waut et met ons Läwen es, wan wie doa Weedoag haben, wan wie doa Onvejäfnis bennen haben. Daut es aus wan wie en een Kanu ooda en een Boot jäajen em Riefa rodlen. Wan wie wellen daut selfst un daut schauft bloos meist nich, wie woaren meed. Un ekj wort uk meed met doa unja. Un dan hilt ekj noch mol stell. Un dan wort ekj en, daut wan ekj ieescht eemol opphieed met rodlen, daut hilt nich too stell, oba daut schält trigj. Daut schält met een Stroom met. Daut jeit soo leicht. Oba daut schält met een Stroom met. Met daut, waut de Welt. Wan wie sent jebuarne Sinda. Un wan wie jebuarne Sinda es, Senn, wan wie ons toch loten, dan woa wie sea boolt dän Diewel nogonen, un daut es met dän grooten Stroom. Un oba Jesus sajcht: "Ekj sie jekomen, junt Läwen to jäwen un daut jie daut kjennen voll opp han." Un daut es waut hee well han. Soo hee sajcht: "Okay, wan die dit too schwoa es, ekj haud daut uk nich jeplont, daut du saust auleen sennen to roodlen. Jeff mie bloos de Roodlen, dan woa ekj die met een Boot, du hast daut soo bat aun de Kaunt komen, wua du han west. Oba ekj woa met die toop. Ekj weet woo to roodlen. Ekj sie een expert en roodlen," sajcht Jesus. Soo, wan wie ons Ekj oppjäwen, wan wie nich aun ons bloos denkjen, ekj un ekj un mie, un mie selfst, oba un daut ekj well opp dän Troon setten, wan wie Jesus loten opp ons Troon setten, wan wie am de Roodlen jäwen, hee vesteit daut soo väl bäta. Hee es de perfection, hee es dee waut daut gaunz foadich moakt. Soo, wan wie en 1. Petrus 4, Varsch 12 un 13 seenen, läsen, doa es daut soo sajcht, daut es dit: "Leewe Frind, wan de Vesieekjungen, derch dee jie gonen motten, uk väa root woaren." Soo hee sajcht daut, eenjemol woa wie derch Vesieekjungen, derch Trubbels, derch Weedoag, derch Beleidjunk, woa wie derchgonen, daut dee woaren soo aus Fia heet sennen. Un Fia es sea heet. Doawäajen seet daut nich soo aun, aus wan junt Butajeweeneljet passieet. Daut es nuscht nich waut Butajeweeneljet. Aundre Menschen gonen uk Dinja derch. Oba wie proowen onse Dinja aula emma soo sea to vestäakjen un sajen daut, oh, wie sent okay, ooda wie sent, waut daut aula toop han un soo waut. Un wan wie dan Dinja derchgonen, wan wie sea stell sent, een to dän aundren, dan jleew wie eenjemol, daut wie, bloos wie gonen de Dinja derch. Wie gonen de butajeweenelje Dinja derch. Oba Petrus, dee sajcht: "Jleeft nich, daut jie butajeweenelje Dinja passieet. Daut es bloos om junen Gloowen opp de Proow to stalen." Daut es wuarom Jesus daut eenjemol lat, daut wie derch soone Dinja derchgonen. Varsch 13: "Freit junt leewa, wiels derch soone Vesieekjungen woa jie Christus siene Liedenspoatna." Dan doo wie met Christus toop. "Un dan woa jie nohäa uk de Freid han, aun siene Harlichkjeit deeltonämen, dee dan ver dän Dach kjemt, wan Jesus komen woat." Soo, waut fa eene Harlichkjeit? Dee moakt ons bloos Moot. Doot nich junt oppräajen wäajen de Dinja, waut jie nu jrod derchgonen. Oba doot dee met Jesus toop derchgonen, froacht am, bekjant daut un sajcht: "Jo, mie deit daut hia dit soo bad wee. Mie brent daut hia dit soo bad, wan ekj aun eene jewesse Persoon denkj, wan ekj jewesse Persoon äa Nomen hia, ooda wan ekj dee see, daut jeft mie hia eefach een Onjemak bad." Dan woa wie dee fief Stoopen soo schwind aus mäajlich derchgonen un soo väl ea woa wie doa derchkomen. Un ekj rod junt too, wan jie de latste Stoop, Numma 5, sent derchjegonen, dan doot nich opphieren met dee Persoon dan noch emma een Säajen äwaspräakjen. Wan soo väl lenja du daut woascht, soo väl jratre Leew woascht fa dee Persoon kjrieen. Wan wie eene Persoon kjanen lieren, dan see wie, wie jleichen dee soo sea, wie jleewen, dee haft kjeene Schult, ooda dee haft kjeen Orrajcht. Un wie leewen dee aun soo sea. Daut es de honeymoon love, nanen see dee. Un dee kjenn wie bie Jesus Christus kjrieen. Oba Menschen sent nich perfekt, ekj sie nich perfekt. Aundre Menschen doonen mie wee, ekj doo aundre Menschen wee. Nu, woa wie met Jesus Christus siene honeymoon love, woa wie dit hia, dit soo äwa de fief Stoopen derchgonen, soo schwind aus mäajlich, daut wie daut haustich kjennen derchgonen, daut wie daut haustich äwajekomen sent, un enne Städ daut wie loten eene Wortel jrata un jrata un deepa wausen, wan daut wie bloos von dee wajchdreien un dee nich wellen em Jesecht kjikjen.